ringi sinisesse nurka kutsun võitleja Inglismaalt Ivan Urvan! Mehe vastaseks ringi punasesse nurka kutsun võitleja Eestist Hendrik Teemas! Shot the Pyrex pot, black Air Force 2s and the white socks. Feel me on my forehead, try me, go ahead. I bring up in polka dots, put Blame on your forehead. Yeah, it's the new king of everything. Ringi sinises nurgas 30 aastane, 180 cm pikk, pidanud 14 profi, ja järgmised mehed on ringi jõudnud. Esindab Inglismaad Ivan Horvat! Ivan Horvat ja tema vastas Eesti kohalik võitleja ringi punases nurgas 28 aastane, 180 cm pikk, pidanud 13 profimatsi, võitnud 7 nendest nokkaudiga 6 kaotust. Eesti üks silmapaistvamaid võitlejaid Kevin Renno Võitlusspordi Akadeemia esindaja Hendrik Teemas. Matsi kestuseks 3x3 minutit pluss ekstra round. Mehed, ring on teie päralt. Nii, mõlemad mehed on üle kontrollitud. Käed kokku ja kohe läheb andmiseks. Ja Teemase on siin lühem võitleja täna. Vaatame, kuidas vastane oma pikkus eelist ära kasutab või ei kasuta. Või ei lase Teemast tal seda teha. Saame kohe teada. Teemas tabas siin vasaku sirgega ja kaotas kohe tasakaalu siis vastane Horvat, Inglismaa võitleja siis. Teemas siin lõi tugeva vasaku haagi siis. Topelt vasak sirge. Ajas vastase nööridesse. Siin saab hästi lüüa, aga on Inglismaa esindajal ka käed hästi üleval. Et läbi ei ole puhtalt midagi läinud veel kumbagile mehele. Ja kolm vasaku taake järjest. Üks kehasse, kaks päe. Teemas siin kaotas tasakaalu, aga ei püsti. Ja hea pette oli tegelikult vastaselt, aga meelitas kaitse hästi alla, aga löök ei läinud pihta. Thank you.
on nurgas siin vastane teemas, sai hea löögi kehasse nüüd pihta. Vasa Kupper kehasse oli tabav. Üritab kaitset avada teemas siin. Ja nüüd tavas ilusti jalgas ise külge. Vastane vajus põrandale siis hetkeks. Parem sirge kehas, aga nüüd vasaku taaki lüües. Teemas tõstis enda lõua väga üles, et aga samaaegselt lööki sealt vastu ei tulnud muidugi. No üldiselt päris hea algus teemas, et tundub, et esimese raundi mees suutis võita. Siin nurgas näeme, kuidas siis... Nurgas siis näen, kuidas treener soovitab seal jalalöögi blokki võtmis kohe käega lüüa seal. Nii, teine round. Hästi teemas tabas nüüd parema haagiga lähedal. Topelt kehasse teemasi poolt, kaks superit kehasse ja väga hästi tabas. Vastane on põrandal, kas tõuseb veel mees püsti? Tõuseb. Ja teemas kohe üritas jalaga kehasse lüüa. Upper kehasse. No kõvasti läheb teemas lööma, täpselt sama. Kolm upperit kehasse. Ja ilmselt see match on läbi. Aga ei, suudab jätkata mees. Vaatame kui kaua. Ja nüüd tabab paar korda hästi. Aga teemas uuesti kehasse. Ja siit ikka enam ära ei taastu, et see keha ei taastu enam ära. Ja läbi. No kindel võit, kindel võit. Leidis selle auga üles, tabas ühe korra ja ei kiirustanud sama lööki kohe lööma asuma, vaid lõi seal muid lööke ja õigel hetkel pani teist korda uuesti sama kombinatsiooni või siis õigemini sama löögi sama koha peale, mitu korda järjest ja kolmas kord samamoodi veel. Et jah, hästi. Võitis kolme knockdowniga esimeses raundis punase ringi võitleja Henrik Teemas. Võitis punase nurga boksijadis võitleja Henrik Teemas.